Ainaing mata kaspoto muna di wahaku alia kadongan. Ia aka amata na jolo. Saluhut dunian jidingko mani obuni. Cala saluhut dona sida mamostang lauti. Jadi saluhut dona sida takdiri tu bagasan si Musa. Di bagasan nobuni. Dohot di lauti. Jadi jala sadado si panganon paktondion di pangan nasida saluhut na. Lau sadado si inuman paktondion di idom nasida saluhut na. Adi inum nasira do sian dolok batu paktondion namangi hote Kristus to dolok batu ki. Ai toko pandu nasira dang di halo mohon di pata. Ai kaki do nasira di halo ngonani. Ai gabi tu doson pacokan mai tu hita. Asorang taha hisapo nagwa. Songo nasira namaki sapi. Cala unang masiolo di bata nariban hamu. Songo naniba sian nasira. Sumantuna taksokati. Huduro bangso mangan dohot minum. Tungi hehe mana sida manok to. Unang mahita mamainan. Songo nadiba sian nasida na mamainani. Kai mate satokin 23.000 di nasadari. Ulang tahu joni Tuhani. Songo dibata songo deba sian nasida namangu joni. Gabi akauloki mangagohon nasida. Unang mahau magun ungut. Songo deba nasida namagun unguti. Gabe diago pangagoi nasida. Tudu doi namangona itu nasida. Luba tu hita doi. Ubai natak surat. Itu hita do jumoro ajal ni akaari. Otpe ganuk na jongjong di wahana. Di mata hon ma unang tinggang. Hol pangucuran na patok di jol mado. Na mangona itu hamu. Habosan do debata. Dang loa sona hamu ucunan lobisian gogomuna di bana na pagohon pangucuran ni loa sibana do mampai na patiana asa tak tahun hamu di baheni bale akarongan mapokus mahamu pasiring pasumbaun tu akabigu tu akapago haru ataku hamu mamani bangina hurok inumon pasui na taha maulia tehon na da pasawan yang muda ni Kristus doi koti na tapong goli da pasawan ni daging ni Kristus doi ai sarado koti kabisa daging rohita tokop ai saluhu rohita pak tohap di koti na sarai peng hambu ma Israelian da pak tohap ilang kata ni do akan mangaton piliani tamaga dojo na pinihon mana mago korobi ido na hudok disi Daud do tahe na pinilehon na sida dada ture bata pinilehon tu biguido alai dang lo muko haku hamu sau tu akabego dang tagi dum hamu sian panginuman itu hani ho sian panginuman akabego dang tabahen hamu patu ni langgatan itu hani ho di langgatan akabego tuisan tabatu hani tunggu mugo mahita sian ibana saluhut na jadiro alai dang saluhut maguna saluhut na jadiro alai dang saluhut patogohon undang mamasaki koti na di imana na di donganima pakan hamu masian saluhut na gina disti pak jagalani undang digisihan alani panggogani rohai ai kok di Tuhan ni do tano on go di sina anggo di pio naso poksia naso Kristen hamu cara dioloi hamu lau pangan hamu masian saluhut na pinatedek na tujolo muna unang digisihan ala ni panggokan di rohai ai molo tungado na matok to hamu juhut na pindileho doon unang pangan hamu siani alani halaki na pawosa do alani panggokan di rohai alai dang panggokan di rohana diho na hudok disi na didongani do ai tung hahuau ni panggogani wani halak mau naung maghaluau ni ai molo mauliate ko aku mancakosa ahama pola isa hanau alani onau hu hamu leateo ni orbe namangan manang na minum hamu manang dia pe diula hamu ban hamu masaluhut nai pasanga ponde bata unang ban hamu paktu Tuhan di Jahudi
manang di halak sunani, manang di hugia ni de patape, songon awon, hubuat do rohani salu di sasude, aidang hulu di nama guna diau, nama guna na toropido, angge malu ada sida.